Moni ndine chake nde iyi ndi nkhani ya death row yeti munthu wina wapatsidwa death warrant ku USA. Munthu wake ndi zibambo yuyu, dzina lake ndi Kevin Ray Underwood. Mu chaka cha 2006 akuti Kevin anapanga chiganizo choti afuna kupha munthu, osati kungopha munthuyo, akuti kufuna kumupha kena kwa mudule akamuduladula amudye zodabwisa kunena kuti anakupanga chiganizo choti chaka chinocho zimene ndapange ndizi. Ndi atapanga chiganizocho anapanga tsiku nkupanga decide kuti munthu amene atakhala oyambirira kudutsa pafupi ndi nyumba yangayi amene ndamugwireyo ndi amene nditamuphe. Pa nthawiyo Kevin anali ndi zaka 26. Tsoka ilo pa 12 April 2006 munthu oyambirira kudutsa pa khomo pake anali mwana kuti amakhala chapafupi pomwepo kwa zaka 10, mtsikana. Dzina lake Jamie Rose Bolin, anali standard 5 class. Nde makolo ake anayamba kudapo mwana sakumuona. Anamusakasaka mpaka anayimba foni ku polisi. Anasakasaka mwana osamtani, mwana osampeza. Mpaka anapezeka kuti anayamba kumpanga suspect Kevin, kunena kuti kusowa kwa mwanaku kuyenera kulingana ndi Kevin. Kevin yo anakayikiridwa chifukwa choti anali magulu oyambirira kuthamanga kukathandiza kumusakasaka mwana. Akuti kupita pamene paja kumasakasaka aliyese kuphatikiza bambo ake Jamie Rose amanena kuti Jamie anachoka atavala za pink, koma Kevin amanena kuti ine namuona anavala za blue, zosiyana ndi wina aliyese zomwe amanena. Komanso ati zochita chake zimasiyana ndi anthu onse. Apolisi anayamba kumudabwa ngakhale amathamangira kuti akathandiza kumusecha. Ndi apolisi anangonyamuka kupita nyumba mwake ukapanga search mwa Kevin kuti uyu zochitika zake zikudabwitsa. Mpamene anapezeka kuti chani atapita ku chipinda anamva fungo, atatsegula ku chipinda kwake mu closet anapeza kuti muli ngati chibaketi cha plastic. Anampeza kuti ndani mwana uja anali mu chibaketimo, adamutsekera, anayesera kuti amudule khosiri, anamuvulaza kwambiri atamuduladula. Panali mipeni, panali zopangira barbecue, panali ziwiya zodabwisa ndithu zoti analidi atakonzekera kuti amuphike kaya amudye kaya atani, zoopsa zinthu zake zomwe amapanga. Koma anamugwira, anamumanga, atamufunsa kunena kuti chifukwa chani. Ananena kuti basi ndimangofuna ndampanga munthu chiwembu. Ndi iye anali munthu oyambirira kudutsa. Anamuona mwanayo akudutsa ndi anamuyitana kunena kuti tabwera uzaone ndili ndi kapeti kanyuwani, ndili ndi mbewa, tazaone mbewa ili nyumba. Mwana uchadi nkulowa nyumba kuti akaona mbewa. Mpamene anamukhoma pamutupa basi, mpamene anampanga chiwembu. Nde Kevin ku court analandira chigamulo, anampasa kunena kuti aphedwe nayenso death sentence. Ifoita amakhala ku state yonena kuti kuli death sentence. Anampanga sentence to death mu 2008. Ndi anampatsa tsiku kuti aphedwe mu 2023. Koma chifukwa choti kunali konena kuti angopha kumene munthu wina, prisoner winanso, ndi anapanga recommend kuti yayi tisamuphe nthawi yomwe apase mpata amene amagwira ntchito yophawo kuti yayi tisachite kuwapanga choncho kuti apha munthu wina kenanso apha munthu wina. Ndi ntchito yes, koma tisachite kuwakundikiza choncho. Anapanga cancel death sentence yake ya 2023. Nde walandiranso date lina anonso pano amupanga schedule kunena kuti aphedwe pa 19 December, just before Christmas 2024. Imene ndi nkhani ya Kevin Underwood amene anampanga chiwembu choopsa mwana zikomo kwambiri.